Vha mafhungo a SABC vho rola ṱari mbekanyamushumo ya zwa dzikhetho Service Delivery Gauge nga Swondaha yo fhelaho. Mbekanyamushumo iyo ndi ine ya sedzana na nḓisedzo ya tshumelo kha mimasipala, hune vhadzulapo vha humbelwa uri vha kale nḓisedzo ya tshumelo kha mimasipala kana kha masipala wa havho. Kha ino vhege mbekanyamushumo iyo i ḓo vha yo sedza kha masipala wa Vhembe. U pfa zwinzhi nga zwine ra nga lavhelela kha iyo mbekanyamushumo, zwa zwino ri na muṱoḓisisi wa mafhungo a zwa dzikhetho Maswili Ralivhona. Maswili, ri khou ni ṱanganedza. Inwi no vha muṅwe wa vhoramafhungo vhe vha ya Vhembe. Ndi ngani khasho yo dzhia tsheo ya uri zwa zwino ri khou dalela vhupo ha Vhembe? Ndi khou livhuwa muhashi na vhaṱaleli hayani. Nga tshino tshifhinga ra sedza ri khou ya kha khetho dza mivhuso yapo dza ṅwaha wa 2021. Hafha ndi hune vhadzulapo vha khou lavhelelwa u khetha vharangaphanḓa vhavho vha mivhuso heyi. Zwino arali vha sedza mivhuso yapo ina ndi nga tori nga tshikhuwa ipfi mandate ye ya fhiwa yone uri i kone u isa tshumelo vhathuni. Ndi zwine hedzi khetho dzo no khou ḓa dza sedza khazwo. Zwino ro sedza kha ḽa Vhembe, ri ḓo vha ro sedza mafhungo a dzi bada, uri bada dza ḽa Vhembe dzoṱhe arali vha tshi dzi ḓivha a dzi ngo to ima nga nḓila yavhuḓi. Na hune ha sa vhe na bada ya tshigonṱiri, a huna bada ya gravel kana ya mavu, i vha i sa khou ṱhogomelwa. Ndi zwe ra zwa ri dzhia zwa ri isa Vhembe. Ra sedza mafhungo a maḓi, vha sedza Vhembe hu na madamu ano swika 5 mahulwane, ane sa zwino ri tshi khou amba hayo madamu o ḓala 100%. Ngeno hu uri vhadzulapo mahayani zwitentsini hoṱhe hoṱhe ra tshimbila hone ri khou ṱoḓisisa a vha na maḓi. Zwino heyi mbekanyamushumo yashu ino khou tevhela i ḓo vha yo sedza mafhungo a maḓi na mafhungo a dzibada. Fhedziha musi ro sedza vhaofisiri ri nga lavhelela na kha musi uri ri nga vha na vhaofisiri vhane vha nga ri dalela fhano nḓuni dza khasho? Nga yone Swondaha nga iri ya 8 nga madekwana, studio zwashu ri ḓo vha ro lavhelela vho meyara vha Vhembe vho Ḓowelani Nenguḓa, vho tendelana na riṋe uri vha ḓo vha vhe fhano nga Swondaha. Ra vha na vha mahoro a polotiki ano nga DA na vha EFF. Aiwa, ri khou livhuwa Maswili musi no kona u ri bvisela khagala kha ḽeneḽo fhungo. Ndi Swondaha yeneyi nga 8 kana nga awara ya 8 madekwana kha SABC 2 na SABC News Channel.